Pargosi ido di hamuna amang padenami atau tahun ini dua sejur mula topa mulai apa pinotoan mulai itu neng mamulai mahami amang diulun nami las nirohanan yon dineng mamuka hami dia kapulong nagsadan ruka yang nasa kumuan swaksoni nadong dilihat burtidion Ngan pe amang bain majugud ang mulai-mulai kamar mula manauli marmula madaling dan nanay si sopa-sopa nani di apa na pasang pwede mo Mula de mamang nung dibuhay ko na uli dali nila dulog namin dito sa doon. Nang diyan ko namin matalong na diyan kalakiro ka namin dito sa doon namang pa din namin. Asabayin majugod ng liat-liati asa mga liat kami ang kanamar siya orongan di kami nga mamaranggi suang-suangin ng mariboto. Bayin majugod namang liat-liati asa mga liat kami. Raja nami, Raja Bulon, nung atong liat akasanap, liat ng parhorasan ng panggabihan di hami, kumparan niyo po namin, si Bulot Tua. Siya punguan namin PSBI, talumubi manihami, punguan PSBI sa kasapul. Ato ang namang patay namin, mga ng Roma kami, na yung marmeme na dingan marmeme na uli, tuguro namin ang tulay namin, ang boro namin, amang boro namin. Asa gabi sa luhun na kananiulan na sida, dapo nang niluluan na dupang na nidalahan na. Asa sa ako nang nangyata na maloy, asa ang giyat ko ang kaduluan niyari, sa dapo na sida, sa luhun na sinakanirohana. Asa to amin, sa luhun na yaka, hula-hula na, marame na uli, marame na dinggan. At ang pati nami, may magugundang, meme, asa memehami ang kaburunan.
nomor tua le bata asa jupang masalbu naka niluluan na sila dapat na sinalahan na asa tong masuk amat nomor tua le bata gabi ma tong yak kaburu namion lain namion tuang kari na mangihut jala di bagasan ng kalas ni Roha songoni manang tong aka par karejuan na sida diya kaulaw na maragami di pasu-pasu Tuhan asa totong nanggiyat di bagasan ng kalas ni Roha na sida tujuluan hariyaw isongoni mamang ihamuna amang baru namin nang songoni lang baru namin alanong asahan kami marmeme na uli marmeme naringgan siyan kami hula-hula muna ope amang baru upasa kami matuha muna hamuma na marsiaturan silobodi ma isoma lae adala jangan mahamu na parjulo to jangan mahamu parjulo so mahamu na muli Ada nak bola kaya ako. sa lima usok ka muna ay rawoy so lima para dalam na ako maro jangan maham na ro ate Wala ko yung namin. Baik sa matuhan pemuruk bunga manistra ketangan. Jadi mengenai mau bulan bulannya. Jadi kamu permusiman, permusiman. Kamu aja kodang asal mariwang Asal liwur niro ang aming lawan ini bulan-bulan ano sa dunia. Alarang bola waj. Kamu na jo amang pasok pahami bulan-bulan ano. Kamu malapat sih.